chini ojagao chini ojama hanjaknai rokni bo kisi majra phaio chini sikla rokni thani bo majra tongo chini sikla sikli bo kaisa nungmachama hamya lama kulugui tong norok saimano ajagao drugs o belai kheno kulukha drugs bufuru phai hingkai kubuni dofa rok chini dofano jepuru thanchangmani nugo borok kiriwo chini thaniwo pisa piring khlainani bagi drugs sajaknai mani rokno dawiri phaio hingkai abo haikhaino jepuru chini thaniwo korikha sikla jora jepuru samung tangnani jora porinani jora ajora kai nungma chama hamya chayau kulugui rikha kulugmani poro hingkai chini jepuru ajinani jora bihik bwsangmani poro ajinani jora hingkai chung oro kuno sepsap kaham malia apuru hingkai phatar hasteo ma thangi bikha phatar hasteo thangmani yagulo bobai saknangjaya khuknangjaya hingkai kuno jaga butharjago toktarjago seiwak tokni sikse dam kori kheble chin borokni hingkai abo tabuk bo lama tongkho chini thinang mo thangjaknani lama tabuk bo tongkho bo jaga tongkho manile chini je ojama hanjaknai rok borok bo soi dofano hamjagoi jodino dofano soi lama tlangnani bagi chaitokha borok chaitokma bai simi boya chini je tabuni generation rok chini sikla sikli hanjaknai rok borok bo sak hamnani bagi jodino chaitokya hingkai chini ojama okra rok nuruk tharia hingkai ajaga bo chaya klai haideba जों tam bagi fight khai tam bagi joba khlaiba hani bagi joba khlai Khapangni takoktai bukhuksom jorani news naitongnai joto lukrokno haina hai lamsogo tini kok lamo omhai borokna ang tubui phaikya Tripura hasteo siklani bisingo belaino khakaham kokno omsuka sai lukrokno tuidulnai yudrokno tuidului manai kok elemi bangma sanai kereng phiaba tabok haste hekaba Tripura wo Tripura sarokni bagai belai samung kaham khaitongnai sinisar poritus nonopula jorani news lamsogo belai hambai noni jorani news honorok ano tini nihinmani bai angbo nongni channel ni bising tuino jotono no happy new year belai hambai bahai tong sagara de emne kaham no belai kheno khatung khajani bisingono tongo kaham krengni bisingono tongo tanggei male thasing no nung saka jekok tabuni ojorawo kesangmani jora bebakni no jora tongo mahai kesangmani jora tongo kolomani jora tongo watini jora tongo abo haikeno subasu khlainani jora tongma haino tabuni ojorawo chini kwbangma borok logiri tongo je ri chum bongnero kanbaya chumbaya bara tongmani ri hamya borok rohoria hingkai abo haike bongni ri chum rok je rohori tongmani no abo hai thayo no talangi ri uyu je jaga nangkugui tongo angkai kri ni kokasa saya bongaro nangkugui tongo abon bagai borok bahaino bukha khulogui narukma bai belai kheno khatung khaja angu angkai ni sakni je tongmani aboni bara tebo tong thokmung phayo Sir, jora uromo nini pusai kabi interview sing nugui tongo taburom di Tripura hasteo edisi hapango Tripura mota khajak Tripura state do BJP hapang khajak lukurokno nanyani ba public rongno nanyani abongka government rok kabangko khai lukuni songjak ni bagi brok nayo phiaba Tripura sarokni amusu bial jingjalo nangkhoroksa hapango kaisa salo jagya tongphon kaisa sikla maya ganang ngai nang lukurokno hairi sumri tongo aboni yaglubo nini interview jora uram nugo kasam leader rokno nasik jaglia kasam leader rokno buskango tumna tongma sutu bujagya katal rok phai hai khlai tong aboka bukha dukhu nangmani dana bahai actually belai kheno ni obo nangmani kok plus nang je samani obo ani bukha dukhu nangsugui samani kok boya tamo hingkai nongni channel ni bisingti ang kokno sanani nayo bo kogono tongo bujile bothoma na bujile thotoma kebo jodi na ani kokno buji hui tongo hingkai obo borok chongnai je bokok sai tongmani obo rak nani bagai bai tongmani no abo songsaui narak phinani bagai si kok sai tongo nei ke buji hingkai buji sugui me hingkai obo ba negative kok si sai tongbla party ni against to si kok sai tongbla party ni biruddho si kok sai tongkhabla ni hinnai actually obo sudu not only Tripura mothani kok yado sini Tripura sarokni tomungsi obo hai ngui tongkha जों kwbangma jorawo nugo jesa bodol ni phanong tong CPM hungdi Congress hungdi BJP hungdi Tripura motha hungdi IPF hungdi jesa bodol ni phano joto borok ni kok bosaya ang baksa rok tong public tam bagai जों public rok ba jonogon jangnai rok ba je जों hai tongnai borok ta tongkosong tongnai borok logiri layo public no nungtangi hamya sanaiba public ka hamble public rok je puru naikha je chini dofano mothangna bagai chini dofano songsana bagai phaidi chak salai thanglai nangkai kasak ni thanglai naikha abo ba inglia ta khudu dukhais tongnai leyanu hane kufur talangbai khangkai tupi thubo kufur kamsli kanu kufur paijama kanu kufur omai ke unglai naikha aro bo ungya
kormo si kan laisi nai ke kormo kan lai nai lekha jatre pot ngai nai lekha phiaba जों song thai tongku nongni channel ni bising tei ang obahai chakra rokno obahai leader rokno kok kasarnani musungu je borok no tuyui je borok no dumsawi roho borok no tapok sati pogui thanga hangkai kogono tongu nung hamari mamani no hambairi nani pokhai nini hamari khosoroi thangnai akok kebo pokthai ko kri tini MLA engthung MDC engthung CEM EM jasa panong dei party ni tamu khlaiba sab songi rohba public si songi rohna bole je jani ja area ni assembly ni je jani ja constituency ni borok songi rohor tambagi songi rohor je jot to borok thangi assembly thangi kok satogya jot to borok thangi constituency thangi kok satogya chini bagai nung khorang ti sadi nini bagai jeng tongo akok ya diba engke tabung ni ozora wo sudu tabung ni jora ya actually ang je kok samani abo ani kok simia ani thani kabangma borok ni kok sokpayu dara jengle bekhasi bai tongkha jengle tamu saksi nangjak jeng sak tarjak liya segango jeng asu kosto kai khai phemani tangi jeng no khai khel khaijak liya jesa mungsa phaibo kuno party ni kuno meeting sitting ngibo kuno program ngibo kuno kisu manthai soktai ni phaibo jeng sak tarjak hani borok bekhani dukho jontrona no ano sahor mani bagai angbo public ni representative ngino samung tang tongma ba ang actually dofani seleng keno samung tang tongo tini dofani seleng yang kai dofani kormosari yang kai ang tangile thasing je samani kok tini binoro thangi ri thumuyo bono thangi bagai ri uyu tamba tongnai ni thani ang thumka gori ni thani toni rikha abum bagai tamukha tongnai rok bahaino khatung gui rohorka bongni aro bahaino ton khang ke bo kanjagia khimna ke bo hakasi am hing tong yediba engka abro chung bagi mankha baksa boro rok negative kok salayu je tamono rok ba neta hanjang rok hai sinjane rok katal pairi mi da second hand rok namba tamgi di rokun salayu second hand pano ungthung bini nokni kaham bini nogo belai khinu chu ar o second hand nei thumnani bagi kisya do angaron manju phebile thumnani bagi ki thokni khoros thang yediba thokni khoros thangu tini monuni phayang agartala ni bisramganj ni ojagao guri ui thumui tongnani ani bo thok khoros thangu tamkhe sana nai mani kok kai ang obo khlayu ni sakno kungsuk mani kok ya nungje samani kok ojagano sawo chini thani khomota kri tutui sungbo sai tu gui tongo chini dofano mungsa lamari ui daman no hini tabuk kok kai abono je haste hapango asugui tongnai rok tamu BJP tamu tipra motha jeng je leader ni chongui rohormani norok ngangkai tamu khlainai nongni government ni facility biang ti man chini tipra sano bahai ke hamari riui man abo nongni bisingti ke norok khlaidi ang kesam phano sugia phano government ni maya phano ani bektигota ang khlai tongo ajago nungbo tongo jeng khlailai tongo abo hai kabangma khlainai tong ke bokatal riui tongo chini je SDPU prosun kanti borom gunang bobo bini rang bai ke YouTube ni joto rang phaiman no kombol katal bagai tong ke bokatal ke bokasam abo hai ke chungte pirjang na bilena ke abo hai ke no tabuk jeng u je saktar jagya nei saknang jia ni khabai tong nei rok borok no bang nongni bisingti request khlayo khata bai khudi khalok di phiaba je no jeng songui horka norok bahaino u je borok bai khin nang song jagai phaimani alu kurok no tapok di akok se ang nong channel bisingti srai khaijani tai kaise ko sir nang je samani katal ka sam hne je saitong mani taburom di nasigi nai khang kai samon wasung kisa sakang jorau no reason relai maro baksa to se hapail maro abga kasam rok no care khaije gani bagai taisa na hanjai an bagai na katal ro no taise rizak mani bagai sing aro nai khang kai MDC Hongsu Kumar Tripura bumung khurui sana thang kai abuni yagul ba haino bono no block president rizaka abuni yagulo bono MDC rizaka abun pore bahaino bono assembly ni bahaino board candidate rizaka abrok ni kisemise issue kaisa borok namang double post rei tongmani abun bag de kheklai mani kise bomo he region tongna jaga actually a jaga region ngangkai ang borok bang bai kereng khado kabang borok na bisingti ang bai kereng kha kebo messenger ti kebo WhatsApp ti kebo direct call khlai kereng kha sudu abo samununi kokya kabang ma jaga ona abo hai ngino tongo ang sini okra rok no bahaino sini kusuk bere mo samung tang tonar no okok no kasarnai je borok asuk obab lekeri tabuk sini takuk Hongsu Kumar Tripura MDC bono ba ang mazara berne thangmani kokya bono ma unko barja beri rikhe bo barja ni sang ma khlainai phia ba saka tongnai rok bahaino saitok di
hai di bana sai tok di je kebo khagjagi ja tongkha khoroksana ang bamiti sanani wo tei khoroksa khibijagi ja tongkha khoroksana ang yak toliti sathani wo tei khoroksa bobai baksa phainai hoito bini sei sikang actually kesam ketal kok khai ta hindi hini hinpano au jaga wo u je samung tangi phainai sikang ni simi borok bojen anono opus marinai kaisa pusnol khorok busnori man bana anono opus marinai ao pustriya khe tongya abo hai hinele bang thai asi tangi hinkai je sanapano khlai di chini knowledge bo tondi akok si kereng kereng jagani phayu kubui kok jeta cheri nei di nong channel ni bising tiang kok no sanani nayo tini amba sandi tini sara tripura ni kok साइटा एसेम्बली नि जागानि प्रत्येक ब्लगर खबर नायनायखे आबोनो साइमोनो जे चिनि नलेज अफ गरीखा जेफुरु जों एकदम बरक गरी दङ तिप्रा मथा आफुरु जों खलाय फैका सु तिप्रा मथानि कक्या आईपीएफटी इंथों बीजेपी बो कयले मुं फायो जत्त पार्टी नाव कयले मुं दं तांगै हांखाय सिगां सामुं तां सकनायनो जों बरम रिजेक्ट आंनि थाङो तांगै हांखाय जों जेफुरु ketal samung tang layo samung tang lai ke ketal kesam le keri samung tang na baisi kok piaba neng samung tanguni ni gana ni no samung tanguni lobby ta undi kabang ma bodol baimani karon no lobby senam lai tani bo tini ojaga jeng sarjona tongkhang gang kai ang bu kaisa lobby senam ka nung kaisa lobby senam ka bo kaisa lobby senam ka tabuk ani lobby ni borok nang bahai kiti sanai maximum leader rok ni tomung obo hai nuk jago to obo sudu tipra mothani kogya chini tipra sarong tomong hai ani lobby ni borok nang bahai ke tisanai kintu baki tongnai rok abo khai chini tipra sai diba je dino chini leader rok chini tipra sano bahai ke tisanai chini tipra sano bahai ke hamari khainai hinyasak kuno din phano tipra to pham thangjakya ani lobby ni borok ani snamjak borok hnei ani hni tongkhangkai जों कमाwi थांनाय जेदिनो अबा आनि लबिनिया अबा आनि तिप्रासा अबो चिनि तिप्रासा चिनि माने दाबुक बक मैक्सिमम लीडर ने बुखो खना माने कम को आं नर ख्याल खैनाय दि आनि जारि सिबला बो आं सिखलाय बोला बो आं खलायाके बो दिन खामु ओके आं सिमि ने आनि पावर सिमि जोंना हानि चंग दो आरोसे चिनि आ अहंकार से सुनो बुथारि किबो चिनि माने खूब कम खनाव आं चिनी जारैसी ओ चिनी लुकुरक तंगैसी आं तिनी एमएलए इंगु ओ चिनी लुकुरक आनो हामारि रिमा बागैसी आं तिनी एमडीसी इंगु आको कम फाइबले ना तिनी जेफुरु जितिबै पे जितिनान संगांगे जतनो आमा बाबु दादा काका मामा हने खुलुमलाय नों बुट पासंनि थाका बुट पासं मानि पराव गांकै आइ बो सीपीएम सि खाइमेन आगि बो आगि कांग्रेस खाइमेन सि बो आगि बीजेपी खाइमेन सि हनि नरलाय आबो चाया Abon bisingo dolo kisi sa khekanga kaino ikorang ni lubung jaw khata post mayan bagai koi jaw khata hile angkhe abon nong channel ni bisimti koinani musungu je thangnai no please hamya ta hinkudi cheri sinaigra di sudu kaisa assembly ni kok saya all tripura ni chini tipra dofani chini tipra sani matter o jaga sikulugi tongo botam bagi tini bukha dukho nangkha tam bagi botini koitang ngi tongkha tam bagi botini khakhegi tongkha Hingkai tabuk chini leader jodino dotjon tongo hingkai khoroksa leader bai bin bukhamanya phano ngimanu te khoroksa leader no rohordi te khoroksa bai bukhama yangkai te khoroksa no rohordi tobo jeng thumui chapna ni kokno sma wan chuknai majra bel laimani bai jeng mungsa manliya a majra bel lai thani wo jeng phaibru hingkai bosida bam khoguina halai mani kulkuri kisi sasa khek mani nukang kai tambagi khek ka kaham hamya cheri na yawi bon bin saka majra ngai bororo konek somoy baddo ngi thangu nongkhono ni phano o bisude ganar sama ha tangna jorka phaji baya sana jorka thangdi hapung ta dang ko tai kaise ko khong sar tini belai tin do odibeshon khatir prawo tirpra ne bidhan sabha wo sung nasigi nai kha tirpra hastu tirpra sor komahni je movement khai tongo roman script no tui roman script uram movement khailayo police rok bai bujago torture khaijago onek movement sung nukha agartala hairogo phiaba tini ne hai bidhan sabha wo kok brok bai sapoja kha bengali script obnotei thinango roman script khaidom mano bahai wanso government ka ki wansu dona kha actually government tam wansu gya abo khe ulni koksiku ang sana nai mani ngai chini tipra dofani leader kotor hunjangnai rok are nor party jesa pano khlaigra di nung jesa party ni montri mla minister mdc jesa pano ngra de tini je bangla script bai sijak bangla script bai si tini wo
o jaga o chini borok nor poriwi nei di pori thani go sukke kutuk chini bagai bangla script chini bagai belai keno kutuk kuk ar aboni bisingo chini tipra sarok english medium o puilan sim pori phaini rok ngakai bangla o belai keno weak ni thang tangi weak mang male jeng bangla medium no student ni bagi se bangla na suk krak nang jagia o jaga o nai ni khang kai chini eka rosika digika rap ni nioi joy drofla ro o belai keno kothi nang jago kai nang go bai thang kai roman script bai thang kai arotai aka rosika digika jofulan rokhni krikha abun bagi chini bagi belai keno kalai ingo kai kaham study manna ni bagi chini thinango tini o bjp neta khai tongnai nai besarok no bo pori nai di bangla script bai bjp neta thung cpim neta thung congress neta ni thung maximum jani ja besaram por pori laiba english medium pori ru bangla script borok no kaham ku singi nei di bangla script pori nei di ar mark nai ni dinang bong ni besar no bangla o jeske pan mark kom mas mang nai tangi nga kai bangla script chini bagi belai keno kutuk jeng bangla script bai kanani thanga kai chin dofa belai keno hard work maklainai hard work khaifano se bua buska bai no bangla porinan thangteni baksa borok kok especially kok borok sinya thangteni bangla belai kino tu usini bangla script ka aboni bagi chini tsf thung chini tipra mothang thung chini tipra sarok kabangma songgothon rok roman script no tui chini kok borok writer rok chini borong gunang bikas rai de borma songrok amo ti belai keno khorang ti seitung borong gunang binu de borma songrok abai kabangma borok khorang ti seitung neng ang jeng khorang ti sawi sodino roman script no chini bagi nang kuk nai hinai tini o jaga party no torja giawi chini dofani kham krai ni bagi ni roman script san laikai government baddo nai sungno roman script rinani bagi tangi ba tabuk nai ni party no torjak lai baksa ba boro devanagori san lai tonglai baksa ba bangla script san lai tonglai ar devanagori san nai rok na maximum no bong facebook rogo bong ni instagram rogo nai ni khangkai roman script bai mang no tangjak no devanagori okhor bai sijak nus nugyang bong post rogo khub kom sanma kai bole no devanagori bangla script abar post thaimani nang bai ang bai whatsapp text kai am hai borok kam no text kai jeng text kai prung ngai bole no roman script bai kok boro bai ka hama ka tangi dong bangla script bai sirila kabangma borok type sikhai mia ani oro kabangma bangla kebo bangla script bai ba bangla sinani nang khangkai bangla sinani nang khangkai kono kisu post rok khlainani ba kono kisu sinani khangkai ano request khai ko ekjon rok je to bangla bai obosai rogar kisa angke mobile lo ke tebo kosto hunso u rofula rok rap rok u jofula rok bangla bai tuis me aborok mobile government ni bukhakri ba tinango tira sate site ojak no sang success dong no roman script ni roman script ni bagai chada site ojak no success dang no abo hini script already si bidan sabha sijagi tongkha ka abo no nugui no abo ude nya ni khabai ya woi angke abo no nong channel le bisingti kok kasarna ni musungo sini tabuk IPF tinibo minister tongo BJP nibo minister tongo borok no nong channel bisinti borok no bo koinya ni musungu je uda no ya seng roman script khlainya sinang nai ni se mawan chuk nai tangai bini thinang ni bagai bini busuk busasong jodino kaham education mani thangna ni ngakai roman script sin bagai nasinang kugu abon bagai abono nang sukrina ni bagai masai tok nai khapani takutai bukhusong norok khanai mangkhana roman script pungkai prasarok ni seijana khaijana porithano shortcut development bagi roman script khorang 99% khorang ti sofia ba tinini assembly bidan sabha norok no khona bengali script bai sapojagoi tongo ora devnagori bo sapokjagya baksa lokorok devnagorik sano baksa roman script sano baksa bengali script phiaba roman script no ti prasarok no thinango rung sung srungmani phasing develop khainin thanga ka roman script belai nango phiaba tai kaisa sungmung digi thanai sar tai kaisa sungmung phasing hongkai bidan sabha hai ka ba je oma hai addition tabuk bai wai thamangkha angka puila second rogo hongkai je MLA ngai rok je first ngai thanai rok ni bata bari rijaka age CPIM ni jorawo kom tongmani bar rijaka angka tabuk hongkai MLA fan haina hai tini bar rijaka MLA fan tai 25 lakh bar jaka tabo total 75 lakh manai bro 1 year angka
hingga kok hingkai je nung lukurokno kebang ma risum thumui akoi lukurokno ritongo jotone elakaune MLA rok tongo o phan rok thinango ti prasarok ni hamkrayo ti prasarok ni subamungo oborok samungo do phanangjokno bahai ni wanso belai kheno nangkuk mani kok belai na hambai tewaisa obani bagi sung tabuk nai nei khangkai chini MLA rok je khlainai samung kaham no khlai tongo especially ang sanani nayo chini ajaga wo 48 koromsora assembly wo abo bui baksa sawi mana no je abo bu parang ni bagi se kok kaham sai tongo na nei lokoro baksa tini video upload khai mani ya gulo lokoro comment khai tong pa kya brok ni bagi simi bar ri tongo public rok no naija ge ni nung bu do public rok no khai yo no ri sum bagi tong nang soi jaga do sobi no rang tamung ka ang thasing sana naimen kok khai chini aroni tabuk president ni je MLA Paul Dangsu an bu parang no klayo belai kheno saktari samung tangi tongo bini saktar mane bisingti bini fan ni je bini MLA fan ni rang thangmarok no bo jaga jaga passenger set rok ni bagai proposal likha abo kaham tangi ngai chini ayang ngai belai kheno undeveloped jaga halong tore bili hai jaga wo ka a jaga wo tini yang ni borok phai kyang kai kuno somboi gari nai singna ni bagai gari ka oi bazar thangna ni bagai awati pam tini jora buthak nani jaga bo kring ni tongo ka abo hairok ni bagai bini MLA fan ni je fan rok no bo nangmani samung no thepe ui tongo ang nugui tong mani ba engkai boskang ni sal rogo haino chung mili lai tebo kaham ni ya prima selai nai bono bang request khlaini nong channel le bisingti khlaibo tongo je sini aroni public ro bo krengi bo tongkho ka abo haike no joto MLA rok no haino public bai krengi tongai samung kaham khlai thangnani bagi samung kaham khlai thangkang kai chung boskang ni salo tini richum motangi ma phaike ba naini tabuk 5G sokoi no phaike na agi chung mobile call khainyan se Nokia ni phaigera ka 1st G 2nd G 3rd G 4th G 5th G sok paikha engke tabuni jora buyu chandragrahon thangi nok ponto tangi tongikha phia chini engke tabuk bo BLG paiyaku kubi sumo simatong khusung kubi kok jeta baksa borok to comment khlayu tam second hand rok bag ahai reini are babare sung sisiu sung practical thango sung nugu usgang thangmani riuimani jagao nung ya pharnai borok bo bufur khak tongthokba yasaknai borok khasrang yasakmani nukhai ya pharnai borok ni bo khasrango ango sugang thangi nuguikha borno kri hini saknangmani kokya bongni nangi tongu ayang bisingo mungya kami na inte para bisingo borok asek khatung khaja khai heprolais na laisu ang bo bonarak nai baksa buri chiro boys korok hinu norok tini ri phaimani chin bagi beleke na hamari man khasung de akok rono baksa borok ana comment khayu nung buino bak khangke bolanya bagi da bak nukja yewi ri miata khajani takuk tei bukuk song nong channel bising tang kok bosana nayo bororok ngai tabuk jotono practical tongnai rok nung tini ano nini nukhungni richum rohorka abuni proman ba ang mari granai bo borom nai phanung thung ang bona hambai mari nai do bonang hambai rikha abuni pore botamunai bini aroni richum tubban pore wo ang bagi mani phunugli ang saukang kai botam song nai hombo neta ni sawi telangi thumi telangi bin jaiti gusni ne bagi ne blam boi siring sorop riman ke kuno proman kari hene hijak saunai he diba abuni bagi chungri ui mani bo proof maru proman maru social media o tei chung proof maru ar aboni bisingo ang sana nai mani kok norok please khajani takuk tei bukuk song norok buji dido borom nanani bagai sympathy nanani bagai mani ya farmani bai khak kaham bai ya farmani bo sijabu chung kabama jaga nugu bufang sara kaisa rima wo wachoi dotjon neta heke yagrom bai ya falai jak haidiba nangabo saiman no tongu je abatam bagai ri akisa focus of faine bagai ri mani chung focus of faine bagai ri mani ya takuk song bukuk song chung nangmani jagao nangmani borok no jagao rinani bagai neru tangi ngake nor ang ribag mani jagao sini team ribag mani jagao nor nukhana tamkhai gari tiki khulogiri ro abon por je jani ja ojon mate je jani ja hamjak mani nor kang thamda kang bari da kang bada naruk laidi nalaidi ke u rohor nai borok bo bkha tong thogo anaro ni thumui tlang mani abo magana thanglia bo bin jai tu gustino bagya bola soi nangmani jagon bagoi bola ani bo hinnai bele na abon bagai buita mo saya ang abono asuk nainani thanglia kaisa kothoma kisisa saikhnari siwan je obo hai samung kaham khlaina musung nai rok nongni channel bising tang borno kok kasana musungo norok khata baidi
কয়েকজন বড় খাবাই যাবো দারা রিতে দিব গাহাম খাইতে দিব হামি যাবো খাইনিস মুসুংলিয়া আমো হাইয়া খাজানি তা খুক তৈবু খুকসং নরক যে নিউজ মিডিয়া খাইনি রক মিডিয়া রক নি টিম রক নবো নুগো ওয়াইসো সুরি উই মানি নরক নবো হিনজাক নাই খাতা বইদি নরকবো তাই নং চ্যানেল বিসিতি নাই थंनाय रक नबो सालसा बुरा बाय बुरिचक कराय कायसा तै थांलायगा कराय तै थांलाय माने बुरा बुरिचक हिमलाय कराय रक मै थांलायगा बरक दलसा नुखा बुरा बुरिचक रक आसो बेकुप बुरा आंखा बुरा बुरिचक बेकुप नाहारि कराय दं तति हिमलाय थांलाय गादार हने हिनजाक अंकाय कराय साका कनै कालाय जावखा कनै कालाय थांलाय जावखा ते कायसा जागा थाङै ते दलसा हिनजावखा बरक बुरा बुरिचक रक आसो आकल करि कराय कायसाबो बागे कनै कालाय खेना पूरा आकल करि नि हिनजा जावखा अंकाय बुरा खाना उइ लासि जाखा बनों खै बुरिचकनो सिमि गारि तलां थांखा ते कायसा जागा थांजावखा बुरिचकनो नुगै हिलाय जावखा बुरिचक आकल करि नायना बसायनो खै सातक पितक खायो हिमरि उइ बखा आरा फे कावै थां बुरिचक लासि जाक जावखा बुरिचक लासि जागै बनों खै बसायनो गारि जावखा ते दलसा नुक जावखा बुरानो हिनजावखो बुरा हंगा बुरा चला फुटानि फुनुकता बिहिकनो खै बुरिचकनि सागनाया हिमरि तलां अंकाय आबहाय के बुरा बुरिचक खानाका आबुन परे पाइथाक सल्युशन तामुं खाबा माने नों जेसा के पानजि थांदि जेसा सामुं पान खायदि ननो आजागाव हामिया माजरा बेरनाय तंनाय न आबुबाय खाता बायदि गाहाम तंनाय हामिया ए गाहाम तंनाय हामिया तंनाय आबुन बागै खाता बायदि निनि खलायथै नों खलायदि आबाहायनो जिनि खलायथै जों खलाय दंगो नरकनि खलायथैबो नरक खलाय दंगो जों अबाहायखौनो खलायलाय मा थांनाय तामुखे जोंबाय जों चेर लायै जोंबाय जों साक नांलायै मा चलिलायनाय पुइलान कगां तेकिसिसा फाइबाय फिनै तेवैसा जे कसाम कताल लायै साक नांलाया खुक नांलाया अंलाय दंलाय मानि बा केबो गांकेबा आनि साकाव नेता सिनिजाक आउन बगा आनताम खाइमाननाय अपुस फाइके अबो आनि तिनी मनिटरिंग कमिटी साजाबका आरन बानो चेयरमैन मारिनाय तिनी साबजुनल का आरन आनो मारिनाय इंका जोनाल आबो न आरन मारिनाय इंका ब्लॉक प्रेसिडेंट साबनो ने आबो आनन मारिनाय इंका आनोमां दंखाय ओ हानि लगिरिक थानाय रकनो चिनी बरकनो के नोंथाम खलायनायबा हे दिबा आबो नि बागै जत किसुनो न बागलायै समान के सामुं तांलायखाय निनि जागाव आं मा सुबासु आनि जागाव नों सुबासु आबो हायके जोंबाय जों सुबासु खलायलाय थांखाय कुनो दल बदल बाया दफाबो चिनी हामारि मानथानिवो या खसरो गला सर ताइ कैसा पार्टीनि किसे सामानि जराबा आमबासा एसेम्बली आ जागा सोंनायना थांखा विधानसभानि केन्द्रवो आरो द तिप्रा मठनि एमएलए चित्तरंजन सर आबनो कारि बाहायनो आरुन ब्लक प्रेसिडेंट आबो मंखा प्रेमलार मलसम उराम ब्रक नि थानियो केसे केरें अंलाय मनि बा नासिगि नायखा गोबां लुकुर खरांते सै तंमनि एमएलए सार फिल्ड विजिट खाया लुकुरकनि सामो थांगिया बुबाग्रने वारियर अंगै जे बासानाय रक जत लुकुरकनो बा पाब्लिक रकनो सेवा खायनानि बा दुखु कष्ट बा आगोगै थानानि फेबो माहरं नुक जगिया अबरकनि किसासे रिजन बा बेलायखेनो हामबाय देवासा हायनो हाय नोंनि चेनेलनि बिसिंतै आं आम्बासानि जे परमगोनां एमएलए चित्तरंजन देबबर्मा बनोबो रिक्वेस्ट खालायनाय साबो तामो सा आबनो नायावै लुकुनि ककनो वानसुकदि सात जे आजागाव आम्बासा एसेम्बली वो आं बाय थांबो थांगै उनको कैंपेन खालायतानि सुंनुगु निनि बागै बररक गोबां कष्ट खालायका आबोन बागै आ बररकनि ककनो सिमिपान वानसुगै नों सामुंमा तांनाय का आं ननो चैनलनि बिसिंति रिक्वेस्ट खालायो जे आरोनि लुकुनि हामक्रायनि बागै नों सामुंमा तांनाय तांजादि गे ते कायसा कक नाकै ताबु जे चिनि आजागाव जे उराम कक बांलाय माने कायसा बरकनो गोबांमा पुस्रि जागु हनै गे बरक बाहायनो कैसा साक्तारदि जे आं कायसा सायसुं सिमिनो गोबांमा बारजा नावै दंमानिस्लाय आबनो जों डिस्ट्रिब्यूट खालायगा हांगाखै जों तेबो सामुं खालाय तकनाय आककनो मावान सुंनाय जों बाय जों जराव आं आरो नायनाय माने आरो बरक बायबो गोबांमा जरा कक सालायो जे एमएलए नबो खुक नांगिया साक नांगिया हिनलाय मारक नुगलायो कुतुकलाय मारक नुगलायो ओंखाय आबरक जाया एक्चुअली बबो कायसा पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव इलेक्टेड एमएलए बबो ओंखाय बनो जों बरम मारिनाय ओंखाय बनोबो जों बरम मारिनाय बबो पब्लिक नो बरम मारिनाय ओंखाय आ जागाव नों पार्टीनि बरक उंतुतैनो बदल कायसानि बरक उंगैनो सेजालाय नक सकजालायनो हुक सकजालायनो आमहाय हिनलाय आबो जाया आबो जाया तांगै के जराव आबाहायके जोंबाय जों नास्लेलाय माने हयते न जलिमा फायो मुसुलाय माने हयते नास्लेमुंनि हयते जलिमुंनि हयते न तो कागलाय फैलाय फायो ना ओंखाय नों सब समय से बिनि एगेन्स्ट बब गांखाय मोखां नायलाय मियां थानाय बेले
aboni bagino ang request khlaina nayo chini MLA engthang chini block president engthang jotono mililai samung tangkhang kai assembly tabu kaham ngai phiaba tabu present to nukjagi tong mani kai belai kesa kerang no kisa nukjagi tongo aroni kabang borok no ang bai kerenggo ka abon bagi saimanu je aro kisa kesa kerang no ngi tongkha ka akesa kerang no jodino sabaina ning kai जों kha kaham bai tewaisa yapri katal khai sini borom gonang MLA bobo haina ma basa pinai bobo masakang nai jungbo logiri ni tatam logiri yang nai ba tak sar sungti tak kaisa muito mangkha nung do khoroksa tabuk umor sikla jora belai thik kutung tiprasani bagi fight khaine jora nini samung no sungnu khangka belai bolai jagnai samung lukorok sangman jora wo masum yerang no subai tong je mansa khabangni takok tai bukuk song tai kaisa sungmung belai no issue kotor kahamka concept play sing one sok yangka abo thinango pojaga soguinei phiaba sarni bukhakti bo tamosa sungnai laine tamon ingkai Tripura hasteo Tiprasarok tabuk bo o 5G ni jora nang thajing samani sar son tongko sonnok apna kare walai ni nok tongko leptin kri tongko omahai uram jora news reporting ground reporting no kasawo apna kare bahai no busa phalai ma samani obo uram no news so kai tongo notice ni bisingo Tiprasarok tabuk bo musuk tongke sebo apna kare bahai no justice digi thaka ga kri sini mano hengkai Tripura wa asuk omahai bigra khangra ni bagai kebang ma sikla yong jubugrok baira wo thangai Hyderabad hindi Kerala hindi Mumbai hindi amhai ro thangai buini moni ngi ma tongi kha plate hui ma tongi kha thina ni jora aran thikya mang pujonto sokpa ya Tripura wo sengmiani news seng nasing nai kha Jason Debor ma tula sikoni aro thuye aro mang kha thei sokpa kha phia aro soba buthar ka bai buthar ka aro tai justice maya nijin house mangra ya thinango nang khoroksa sikla ngai o Tripura sorong ni future no bahike wansok bahike nuksa belai keno khadumani ko ka bodo belai keno khadumani ko tangi male jung cherja ge bosa haingi tongkha hai dibana cherja ge bosa haingi tongkha jung o jagao bebak ti nai nei khang keno chini o jagao chini ojama hanjaknai rokni bo kisi sa majra phayo chini sikla rokni thani bo majra tongo chini sikla sikli bo kaisa nungma sama hamya lama kulgi tong norok saimanu ajaga drugs so belai keno kulukha drugs bufuru phai ngkai kubuni do farok chini do fano jepuru thanchang mani nugo borok kiriwo chini thaniwo pisa piring khlainane bagi drugs sajaknai mani rukno dawi phayo ngkai aba haikheino jepuru chini thaniwo kurikha sikla jora jepuru samung tangnani jora porinani jora ajora kai nungma sama hamya chayau kulgi dikha kulugmani poro ngkai chini jepuru ajinani jora bihik besangman pora ajinan jora ngkai chung oro kuno sepsap ka hamalia apuru ngkai phatar hasteu ma thangi bikha phatar hasteu thangmani yagulo bobai saknang jia khungnang jia ngai kuno jaga buthar jago tok thar jago seiwak tok ni sikse dam kri khablesin borok ni ngkai abo tabuk bo lama tongkho chini thinang ma thangjaknani lama tabuk bo tongkho bo jaga tongkho manile chini je ojama hanjaknai rok borok bo soi to phano hamjagei jodino to phano soi lama tlangnani bagi chaitokha borok chaitokma bai simi boya chini je tabuni generation rok chini sikla sikli hanjaknai rok borok bo sak hamnani bagi jodino chaitok ya hangkai chini ojama okra rok nuruk thari hangkai ajaga bo chaya klai Hediba, sung tam bagi fight kai tam bagi coba kelaiba, hani bagi coba kelayu. Cini thani wa haki pilih pegang kai, oh hawa si sung bebsa bani jok kelainya ni rengi tangu. Tabuk me kebang ma borok ni bisingo kebang ma borok patara samung tang thani wa, tabuk nugi tongu turuk pataro thangi samung serengi payo, angke nijini hawa paye, sakni hawa paye, aje sereng paimani no borok samung go tebeu. Kumulung hai jagar go norok nai di, agi roko kumulung obong ke norok nai di wan sungi di Tripura motha phaimani yagulo khumulung change ngkha thik da thik ya Tripura motha phainani sakang ajaga wo quarter rogo MDC EM CM rokno bisi tongmani nugya tabuk tongbai kha tongmani nugui bosabuti rokno aro porasuna khlairi bai kha khlairi mani no nugui public rok potesa urum ngkha phataro thangai Bangalore rogo samung tang tongnai rok phai o jaga kebu restaurant tabuk ngka sarkisa EM rokni
khumulung tongmani ba CM ro EM ro tongmani tabo kesar ka kisa komimo haise nuk tongpi aw akok nang te sana nai peru je abo haike phaimani yagulo taklai phaimani ba mane o tipra mata phaimani yagulo borok tongimani bagai kaisa guardian tongma hai ngai actually guardian tongkhai nukhungragu hai diba tabu baksa komimani nukha nong bukuk tikhnau baksa yang thangi tongrakha ngai kebo busabutui porasuna khlai nani bagai janja samungo phano ngai manu tamukhai borok bahaino nule nugu tabu botong khutong nairo tebo borok bahaino ajaga guardian hai khaino khumrung no tuidul khai khumulung chasaka hangkai edisi hapang sasanai tangi ngangkai khumulung kha chini tiprasarokni ba tiprahani habokhorok mahaiba hai diba rajdhani ba tini agortola no chasari mane porese sara tripura chasari ule borok bahaino general area bo ngai chungbo khumulung no tisake khumulung thai samani kok bhai kabangma tangnai ni di khumulung thanga ge restaurant sima karikha fast food ro sima karikha kam kok business baniya thungna ni rengmai kha arte kaisa kok chini bororok phiok jangnani bodino saidaman jung jesepano bangladeshi gubek hindi jung phiok jagi mi gubek mi jedino business chini ya phau phainai gubek nani nangya borok haino siya karima thangnai tini borok o jaga business khlayo chini monum bazar hai nong kabama bazar chikono tam khlai tong dugan chikon teri ui ajaga puri sabji phalo u motor tam khai phaloi business khlayo lakh koটি kamayo kolkata hai jaga agortola hai jaga baikhibu kintu chini nge durum jaga tui tongise bolong sari ui kiklai toni ui masaya manangya sini bo dustonggo sini bolong halung no magna ta kiklai di hai diba tabuk haina borungkha teruk serengi bo phaikya abon bagi serangi bo phaikya serang mani logi serangi bo phaikya a serang thani bo sini barok taisa hamrak nile phayu abon bagi abono sukte practice ma khainai sini sikla sigiri rok thungmo ka sadi resabmo ka sadi mosammo ka sadi hai diba ta nungma samo simi kalai tongo bai to ngliya Kaya abono hoskang ni sal rogo sini hak kemar kum tongo hak kemai tong mani sia do ai ko mia ni salo sini area ono long tre beliu ang kok salai ni abo SDM be kok salai ni hintongo sini MLA songoi bo kok salai ni bong ni bosong no ha seklai tong laika ha kaisa bani chini ADC ni ha khas jaga hangkai sabani ba odikar kiprasan odikar blen na sini odikar pia borok sa ha seklai bulaiti man paisi borok man khan juan khas jaga no borok seklai je punga siri anor sogu yumia borok khoroksa thangi sagoy daga dekho amon obostha angle yakari sina ang bothar jangna palang tongkha bujangna tok thar jangna ngi tongkha angle yakari sini nung tam khaine khaigare de naigara dincho ke naini di chini hano se borok se seklai tonglaisu ke o jaga o chini obono samung jeng bubagrani je naharmung hamyang ya do bubagrani naharmung pelai kaham abon bagi bubagrani naharmung sung himlainani bubagrani naharmung himui chini je kamaui tongmani chini hano ki piliman nani chini hano ki piliman khaise jeng ha sikri ngkai nung pus pot CM, EM, MDC, MLA ngi tam khainai hino boro tongnai nini busaboti boro thangnai ba kabono nongni channel ni bisingti paiplaya hambai ro kaisa sartai kaisa sungmong nang thaisim baniya ni samani moito mangkha tabrom de agortola hai hindi udipur sung hai hindi omhaida tiprasa baniya khainai sujog usko maya abono karibahina tiprasa base khaiei baniya thongkra go tabrom de omorpur hindi tuidu hindi ompi hindi omai khai rani bazar hindi tiprasa area no base khaiei kubun bongsoro je business khai tongmani tiprasa ro jespana চাকরি কটর খাইদি বিজনেস খাইদি রাবার রাদি যত রাং ইউটিলাইজ ব্রনারন থাংবাই পাই ফিয়াবা টিপ্রাসা মানে সিস্টেম খা চলিয়া অবন্ন নং বাহাইকে নুকथिनां बानियाव बेलेखेनो जों सगांनि मा फाइनाय आर आबोनि बिसिङो बानिया थंतानिव थासिम नों जे सामानि कक आं काइसे जराव बेलेखेनो स्ट्रंग के फाइट मा खाइके चिनि मनु बाजारो आबोन बगे आबो हाइखैनो आं सिमि खाइया आफुरानि लगियो जों खलाय लेखा आनि बाबा कथां दंखो आफुरु an babon thani bangone kisu serengka jeng rang pusawo asungnya phano an baba ani nok chini chat tong thai nok thani yakai parani gamini hamkraini bagi school lokno dan dikha chini kheto mai bori chamani jagao parani boro rok karen manthung hni karen geng kai dikha lama ka ham manthung hni pukhiri khaksa tani ri horka abo bolai mani kogya tamakai babani thanio sung a hamari nukha je dofani bagi hamari khlainani hengkai baniya thangani ko thaching strong fight ma khayo mani kabang ma bazaro no tongo do kabang ma hati o tongo general area ono
ADC hapangti khayei agri supermarket khlaijak dong a jagao kuta hangkai ST ni bagi 75% kuta narjak 25% kai general ni bagi phia a jagao tini naine di 100 ta jodi no dugan stall tongu hangkai kubuni bosong se kabang chini bosong ke ekta duita si aborok ni bagi norok fight ma khainai nong channel ni bising tang sau aborok ni bising angni jebo kaisa stall narkha ajorao fight khlai phia chini a jagao 75% hangkai tini jodi ni 100 ta kai 75 ta chungmanan kok 25 ta siborok manani kok phia ba a jaga tamung chung hangkai 3 ta theke 5 ta baki borok tangi khai awareness khlaiya chini kabangma MLA hinjangnai rok MDC hinjangnai rok abonoti saktarnani naiya hangkai chini kota je kuno jagao agri supermarket khlaika ke ADC area hangkai tiprasan bagi 75% tongro do akok norbo awai khlaidi norbo awareness khlaidi norok awareness khlaike je jungnai a time ni video bai kokma banglaikha tangi hangkai are chini amader ST kuta kuthai singmani bosao na এটা তো আমরা রিজার্ভে রাখছিলাম কিন্তু কেউ নেই না দেখে আমরা আনরিজার্ভ করে দিতে হইছেন সব নানাই শিকরে স্টপ কিন্তু আবো হাইয়া awareness khlaija gya sia aboni bagai naik meya kebo tabuk chini business khlaine kabangma borok basa kha aboni bagai norok abono kisa saitok di naituk di jot to market no ADC area hangkai chini bagai supermarket 75% kota tong akok no norok saitok di nongni leader rok je leadership samung khai tong narok borok bo saitok baniya thungtani bo chini borok no sung tebo bkhama basare nai sir ta kaisa sungmong tabuk tiprasarok kabangma issue kari tongkha 1949 no ras amol thangmani yagulo rajaro thangmani yagulo democracy tirpra phaimani bharat ba juk tongai aboni yagul simi tiprasarok ni change ngui thango ba buni tolak lai thang political party rok no depend khai political party rok no ruk thari public rok tiro phyak jagno nasik mani phiaba tabuk 2024 phai tongkha 3 January tabusuk jora asa jaknai ingya political party rok no tiprasarok omahai khorang ti sai tongkha tuluk thinango political party no depend khai tiprasarok ti muthangjoni ni wansung bahainen khorok sa siklani obo belekini important kok paitha ko jung thanglai chuan heda jung actually belai kirima singsa sini thinang belai kirima singsa wanama singsa kalugjak political party sanam mani saka sanam layo tangi bono bo sajak tia phu bono bo sajak tia phu keo sak nangjaya khung nangjaya angthini bo derau ka abon bagi yang sanani nayo sini lama le tungsano tong su bubagra simisi sungna mothangi mannai abon bagi faidi bubagra ni lama no sung mahim lainai bubagra sungno tamu khlainani nai bubagra tabu sungno yakai rikhitam nai ba sini tipra dofani thinang belai kheno kirima singsa aboni bagi sini dofa o tabu asuk siplai tang lai guti bodol khaglainani wa tawan suklai khudi je sakao tongnai borok bo tola tongnai no yak toloi disawoi tola tongnai rok bo khakhe giawoi ani okara tongnai sakara tongnai no borom rilai jeng yapri selai ke simise sini thinang mathang jaknai haya ke sini thinang belai kirima singsa jeng salsang yake bo bui hai mombati ni putla sanam jagi se glass bisingo dawi se nai jagan museum os dai ton jagan uita de borma budoi uita tripura budoi uita tiprasara uleita ane mombati be sanam jagi museum ton jagan aboni obostau sung sang chuguyu tangi ngake chini bisingo no ang kisisa masau chini bisingo sungno deborma jomatia tripura riang garu molsom halam kuki chatre pot khai chungno sagagnani chesta khayu abo haini logyo bo tiprasano se teisa christian bai hindu muslim ama ke saglai tong hediba ka am hai kaglai phule inglai nyani joraya tabuk khak kheklai nyani joraya tabuk sung jodino nang bakha hamya no ongkha sak nangjagi no ngi tongkha kai at least nogo asugi shring khai nang tonggarati ang bo ma hakeno tong nini samung nang tangi tonggarati bubagra jefuru nihinnai thanchani ya birigo jung teisa mahim laini jung kisisa borok phano kha thancha bai samung khake tam khlai me tongba tipramo to tini opposition so sopai khamuba kubui kok jeta tini gosia panung mano baksa bororok tini leader tor thangbai kya hanni tini kebo post kotor man thanga hani gosia panung mano kintu tipramo thano jefuru puila bubagra ni bising tige songsana puru jung mustimi koekjon borok siblai सारा त्रिपुरा गनांगै जों जेपुरो हादुलुई बदुलुई चावुई जेपुरो जों चिरिखगै खरां खुरुं कसरि चिरिखगो आपुरो कयजन बरक दंबा 20 থেকে 25 जन बरक सारा त्रिपुरा गनांगै जों 19 दिन बाइक रेली खेके आबो सिबुबाग्रानि बिसिंति तिप्रा दफानो तिप्रा मथाति थानसा खाइनानि लामा पुइला
jora boy ni jeng kebo bai bujaknani tokjaknani irok hinjaka jatere pot hinjaka phia jeng yakalia kisisa borok ni bokha thansa bai tini ADC hapang khai mangkha MLA bo assembly usung rohori mankha hengke tabuk bo obo haikino kisisa bokha thanchangma bai sasuk khaiman hungkai jeng tipra dofarok bokha kai sang khangka kai tamu change khaimia tongnai ba jeng chini man thaino jeng tubui mannai abon bagai jeng marak nai jeng kha thancha mangnai hamjak mung chini bisingma tongnai lobby sabai chini dofa no jeng ma mathangnai hini jeng jotto kha thancha bai mahim sir paithako sungmung paithak question sungmung obo Greater Tripura ni update tabo bom hayo Greater Tripura ni update ngangkai actually tamo hun chanai tabuk chini samung sung tang tongo do chini samung tamo Tripura do phano puila sung sapnani sapkha Greater Tripura ni demand sung khlaika tabuk bo sungo demand ni konya khu hangke aboni bisingo chini bagi jeng assembly o rohorka assembly o khorang tisai dehni porbo khorang tisai tongo chini ADC tongnai khorang tisai tongo chini bubagra khorang tisai tongo aboni bisingo tabuk chini Tripura do pharok bo oroi poroi ngiawi thancha khai selai kaya peri salai kaya angkai abo bo manya abo hai kok keri bele na jora no mana singnai jora kok sanai belai hambai sir jora ni news sir nang belai jora man bai belai hambai hai khapangni takok tai bukhsong belai youth sikla thei kutung jora Tripura sar ni bagai samung tangnai belai no omhaino tini sini jora ni news ni kok lamo phaika sar poritus bono belai hambai bo jora man bagai nai tongnai joto khapang takok tai bukhsong norok je topic je question sungmen norok buchi mangkhana haina hai norok no khulumong te hamjak mong ya pharai jotno na hambai